My people, hey, nothing wey we no go see. Na so you like attention? Ah ah, why? You are a matured man now. This your attention is becoming unbearable. It's becoming so too much. Ah ah. Hey, my people, na the Lord is slogan wey dey go for everywhere o. The slogan wey don full everywhere like this, na Yul Edochie say na him get am. He say na him use am take sew agbada, come bring am come for the media space. Na everybody come carry like this. Say sotey the thing sef come go viral, viral. Hey, Yul, are you for real? So na slogan be your issue. Can you just imagine? People have been telling me that it was Yul Edochie who started the slogan, "No gree for anybody." They said it came from a post I made on 29 December 2023 on Instagram or Facebook. From there, it went viral. I have investigated the matter. E be like say na true. So make una dey give me credit. They go pack and give you. On top of not gree for each other. Who be this one? Juju Austin, find where sit down. Ah ah. You too like eye service. Wetin? Kí ló dé? Na so the Yoruba people dey land am o. As I see this one, I shock. Anyone wey Yul Edochie put gbanga, you dey also go follow drop im own gbanga. This one shock me. Ah ah. Everything you dey do, I like am. Everything you wan do, you dey thief am. They say justice for Yul, he need urgent attention. He is suffering from depression. Are you serious? Hey. Na make am I dey talk say this man, e get as e be o. If una no dey see wetin I dey see, me I dey see am by myself. I dey reason am, my people. No gree for everybody, so na you get am. Nobody follow you drag am, use am sew sokoto. Make you wear am on top of your body. We no follow you drag am. Since you say na you get, no gree for anybody. No wahala. This one no tie wrapper tie towel. For marrying another man wife as a second wife, to now dragging a slogan that was already in circulation before Christmas. I no tell una say this man, una sure say dem no go check am? Hey, wahala plenty o. For wetin me dey see before Christmas when slogan come out. So na you be like say na you get am, na your post post am. We don hear, Juju. We don hear, Yul. Yolania, abi Yolandia. We don hear. We no argue, we hear you. Shoo, make una see matter for matter o. Ah ah, this man, na so you be. You get, ah no, something is wrong, something is fishy. Abeg, my people, make una look am well. Make una check out. They really talk am say there's no peace for the wicked. Why are you so reckless? This is really recklessness. But now, my people, this is a confirmed recklessness. A man come out, dey talk about slogan wey people dey use before you even post a post. So wetin you come say make we do now? Make we dey stand up, dey clap for you. Abi na that one you want? Because this, okay, you bring say na you carry slogan come out. Okay, fine, na good. Na that one be the problem. Ah, hey. My dear, that is why May also no go gree for anybody o. As she no allow you collect her money fund, your Obasi remnants, she too, she no go gree for you. Na the fact. Na true talk be that. Na MTN credit abi na Glo? Maybe na Etisalat. No be small thing, wahala. Make una dey hear wetin I dey hear. Example of a finished man, Judy has buried your head inside her kayamata unwanted public toilets. They say na juju ekwensu be o. You think you can suppress male with this your rubbish attitude you and Judy Ekwensu are doing on the social media? Baby boy, keep doing. They really talk and say silence speak louder than voice. But you, that slogan started from the gods every before you were born. Don't let Ijele deceive you to impersonate the gods. The consequences of doing this is much. Wetin be all these ones now? So una no gree, now you come carry come, you no see anything carry come again. When a man is competed with a great queen, the battlefield will be messed up. One is competing with you, Queen May is leading on the battle. So get up, please. Stand up, wake up. Hey, wahala. Yo, you are jobless. The pillar that holds your life is no more with you. Now you dey post from morning till night, no job again. Nollywood don chase you comot too. You go eat sand this time around. Hey, yeah, na true. Hey, na so we hear am o. Na so I dey see am. Now I bring am come, make una dey see am with me. What is all this? They say you are really going through a lot of crisis, but you cannot open your mouth to talk. We no dey hear. Relax, Jagaban will fix Nigeria. E don dey fix am. Judy Obasi don still lie give you. Just say Judy told you that. Na that one dey for dey see that one. Ah, nobody for you. Your information, the Nigeria police has banned the slogan. One imprisonment for whosoever is caught using the slogan. You first said it to Emeka Ike, then you said it to Judy when you were hyping her, telling her no gree for anybody. So nothing for you. In fact, should be careful so that the Nigeria police will not come and arrest you as the one that mastermind the slogan, no gree for anybody. All that your shege on social media so that it will not get to you in trouble. I do hold you with high esteem before, but since you get yourself with Judy, I have been doing a mistake. Stop it because it is not funny. E go hear, e go listen. Wey the ear? How you wan take hear?